Tervitus, olen Raido Vust ja selles videos räägime lähemalt hoone energiatõhususest. Täpsemalt lisad sa arhitektuursele mudelile ruumi elemendid, legendid ning tsoonid ja koostad seeral kütte ning jahutuskoormuse raporti. Leiad ruumi õhuvahetuse ning lisad vajalikul hulgal sissepuhke plafoone. Samuti ekspordid sa arvutustulemused GBXML formaati, mida saab muuhulgas järelanalüüsida Autodesk Green Building Studio vahendusel. Tüüpiline tööprotsess kaasab hoone energiatõhususe arvutamisel arhitektuurset mudelit ja kuna arhitektuurne mudel võib ajas ikka jälle muutuda, siis Autodesk Revit tarkvara kasutades me oleme huvitatud viisist, et seda oleks lihtne ja hõlbus uuendada. Seetõttu hoone energiatõhususe tähenduses me lingime arhitektuurse mudeli ja teeme seda viisil, kus siis esmalt loome uue tehnosüsteemide mallil baseeruva Reviti projekti, klikin Projects ning New, ja avanemas dialoogis valin Template File sektsioonis Mechanical Template. Reviti mall paneb paika teatavad eelistused, sätted, seadistused. Muulgas paneb see paika ka Project Browseri sisu või struktuuri. Meil on seda väga lihtne enda vajadustest lähtuvalt redigeerida ja edaspidi taas kasutada. Tegelikult ju paljud tarkvarad oma loomult kasutavad malle, näiteks ka Microsoft Word või AutoCAD, ka seal on olemas malljoonised, Revitis siis mallprojekt. Mallprojekti laiendiks on RTE, kindlasti siis Create New, mis tähendab, et valitud mallil luuakse uus projekt, mitte ma ei ava seda malljoonist või projekti ennast. Klikin OK. Tulemuseks on sisuliselt tühi projekt, kindla Project Browser struktuuriga, kus siis valitud gruppid ja vaadete hierarhia on mõnevõrra teissugune kui näiteks arhitektuurses mudelis või konstruktsioonimudelis. Arhitektuurse projekti mudeli linkimiseks liigun paanile Insert ning Link sektsioonist võtan Link Revit. Dialoogis Import Link Revit liigun ma näitefailide kataloogi ning leian faili buildingperformance.rvt. Seejärel veendun, kuidas projekti lingitakse minu olemasolevasse projekti, ehk siis paigutus. Positioning jääb Auto Origin to Origin ning klikin Open. Seejärel valin joonis alas lingitud projekti ning propertise paletil klikin nupul Edit Type. Dialoogis Type Properties tahan ma määrata, et minu lingitud failist loetakse ka ruumide perimeetrid, room bounding. Lisan siia linnukese. Seejärel sektsioonis Other ja Phase Mapping klikin nupul Edit ja dialoogi vahendusel määran, millised projekti staadiumid arhitektuursest projektist vastavad minu enda projekti staadiumitele. Lihtsalt veendun, et New Construction ja New Construction on mõlemas variandis valitud nii lingis kui ka minu enda projektis. Klikin OK ja klikin OK ka Type Properties dialoogis. Teen kliki kuskil tühjas alas. Me oleme varasemalt rääkinud, et Revitis eksisteerib kahte liiki ruumobjekte. Üks siis, mida kasutab arhitekt, on leitav Architecture ribapaanilt ja kannab nimetust Room, ning teiselt poolt tehnosüsteemide projekteerija kasutab samuti ruumobjekti, kuid komponendina on see eraldiseisev ja leitav Analyze paanilt ning kannab nimetust Space. Ma klikingi sellel Space töövahendil, et arhitektuursele mudelile lisada nüüd tehnovõrkude tähenduses ruum objekt. Kui ma liigun nüüd lingitud mudeli ruumi aladesse, siis ma näen, et ta tunneb ära need perimeetrid, sest me panime vastava linnukese. Options bar ribal valin Upper Limit kui level 2. Seejärel ribapaanil klikin nupul Place Spaces Automatically. Kuvatavas Revit dialoogis veendu, et ruum objekt lisati 9 korral. Sulge dialoog Close. Suurendan vaadet ning valin ruumobjekti numbriga 8. Kui ma liigun nüüd Properties paletile ja kerin veidi alla poole, kuniks näen sektsiooni Identity Data. Panen tähele, et number ning room number ei ole samad. Üks on number 8, teine on 36. Põhjus lihtne, meil on arhitektuurne ruumobjekt samuti olemas ja see room number on 36 ja kannab nimetus siis Computer Lab. Energiasimulatsiooni jaoks me kasutame ka teist ruumobjekti. Teiselt poolt me soovime, et need ruumobjektid päriksid andmeid teine teiselt. Ma vajutan Escape klahvi, et objektide valik tühistada ning ribapaanil Analyze Spaces and Zones valin Space Naming töövahendi. Klik dialoogis Space Naming Options sektsioonis veendun, et valitud oleks Names and Numbers, nii et minu eesmärk on veelkord ruumobjektide nimi ja number, üle kanda ka
tehnosüsteemide ruumobjekti nimeks ja numbriks. Selection sektsioonis valin Specify Levels ning Level 1 ning klikin OK. Nüüd peaksin nägema, et minu tehnosüsteemide ruumobjektid või space objektid, nimetame neid siis hetkel nii, et nende nimed ja numbrid on muudetud. Lisaks ruumobjektidele on hoones ka erinevad tsoonid, mis moodi siis mingit kindlat tsooni jahutatakse või köetakse. Teiselt poolt võivad erinevatele tsoonidele rakenduda ka siis erinevad lähteparameetrid. Kui ruumobjektid, kui space objektid on olemas, siis saame liikuda edasi tsoonide lisamise juurde. Ja selleks kasutame töövahendit Zone. Esmalt aga valin joonise alas Office 1 ruumobjekti. Ning nüüd liikuda paanile Analyze, Spaces and Zones, klikin Zone töövahendil. Ribapaanil Modify HVAC Zones, klikin Edit Zone peal. Veendun, et Edit Zone ribapaanil oleks Add Space nupp sisse lülitatud, ehk siis ma soovin hetke tsooni lisada veel ruumobjekte. Ruumide lisamiseks klikin lihtsalt Office 2 peal ning Office 3 peal. Peaksin nägema, et mul jookseb ümber nende ruumide kerge perimeeter, ehk siis need kuuluvad ühte tsooni. Nüüd riba peal klikin Finish Editing Zone. Klikin uuesti Zone töövahendil, ehk siis võin alustada tsooni tekitamist ka selliselt, et ühtegi ruumobjekti ei ole esmalt valitud. Ja selle tsooni alla lisan Office 4, Office 5 ning Office 6 ning klikin Finish Editing Zone. Loon veel ühe tsooni, klikin Zone ning valin Meeting Room ning Computer Lab. Klikin Finish Editing Zone. Lähtuvalt nüüd objektid erinevatest parameetritest on mul väga lihtne tekitada või lisada projekti vaatele värvikood või legend. Kasutan selleks Analyze ribapaanilt sektsioonist Color Fill. Töövahendid Color Fill Legend. Esmalt klikin, kus see legend võiks paikneda. Panen näiteks sellest hoonest veidi vasakule poole. Uvatakse dialog, choose space type and color scheme. Space type valin hüpikust HVAC zones, color scheme, et oleks valitud üks. Ning klikin OK. Panen tähele, et tsoonid uvatakse nüüd omaette värvitooniga. Ja nii on neid lihtsam märgata. Valin tsooni, mis koondab endas ruumobjekte 1, 2, 3. Saan seda teha perimeetrist. Igal hetkel saan tsooni redigeerida, et näiteks sealt eemaldada mõni ruumobjekt või ka lisada. Selleks klikin nupul Edit Zone, veendun, et Add Space oleks lisatud ning valin ruumobjekti number 9 ja Finish Editing Zone. Valin nüüd joonis alas legendi ning ribapaanilt Edit Scheme. Näiteks saan siin muuta iga tsooni värvitooni. Oletame, et tsoon 1 on hoopis kollane, okei, tsoon 2 võibolla jääb samaks ja tsoon 3 näiteks mingi muu värv, okei. Klikin Apply ja okei ja panen tähele, et nii legend kui ka vastavad värvitoonid on muutunud minu projekti vaates. Kui ruumobjektid, space objektid on lisatud, siis me saame arvutada ka soojus- ning jahutuskoormused. Selleks ribapaanil Analyze, Reports and Schedules ja töövahend Heating and Cooling Loads. Klik selle. Vaatakse omaette dialoog, kus me saame siis paika panna erinevad nõuded lähtuvalt hoone tüübist, näiteks Building Type, võtan siit nimekirjas School or University, Location, klikin kolmel täpil ja võibolla otsin uut asukohta, kus siis projekt asub. Sellest tulevad kliimaandmed, valin asukoha ning ilmajaama, seejärel klikin OK. Report Type, võtan standardi asemel Titled ning seejärel liigun paanile Titles, laiendan sektsiooni 4 ning omakorda klikin ka nupul Highlight. Seeläbi näen ma siin eelvaates ruumobjekte, mis kuuluvad tsooni 4 alla. Valin näiteks ruumobjekti 1 Meeting Room. Siin allosas näen ma selle ruumi parameetreid, muuhulgas ka kust päritakse ruumi põhiandmed, konstruktsiooni tüüp, ruumi kasutuse andmed. Mul on võimalik neid andmeid siin ka muuta, klikides vastavatel kolmel täpil. Hetkel ma neid väärtusid muuta ei soovi ja suundun arvutuse juurde, klikides nupul Calculate. Peale arvutuse läbiviimist kuvatakse mulle kokkuvõte. Ja see raport lisatakse ka Project Browser vastavasse sektsiooni Reports ning Loads Reports. Olles raportiga põgusalt tutvunud, ma sulgen selle Close nupust. Liigume edasi ja vaatame ruumi õhuvajaduse leidmist. Valin vaates ruumobjekti Computer Lab ning paletil Properties vaatan sektsiooni Energy Analysis. Space Type muudan selle ära, klikides kolmel täpil ning valides Classroom Lecture Training. Klikin OK. Seejärel on mul rida People ja klikin nupul Edit. Avanevas dialoogis Occupancy valin Specified ning saan üle kirjutada nüüd inimeste arvu selles ruumis. Panen näiteks 9 ja klikin OK. Seejärel Electrical Loads klikin Edit ning ka siin dialoogis Values panen Specified
Seejärel valin Load Density, saan väärtust muuta ning klikin OK. Kui ma vaatan uuesti Properties paletti ja sektsiooni Mechanical Flow, siis panen tähele parameetri väärtust Specified Supply Airflow. Klikin joonise tühjas alas, et objekti valik tühistada. Liigun ribapaanile Systems, sektsioonist Haavak, valin E-Terminal töövahendi ning lisan kaks õhuplafooni ruumi Computer Lab. Hetkel lihtsalt tagan, et ta asub ruumi perimeetri sees. Täpne asukoht ei ole niivõrd oluline praegu. Ning vajutan Escape klahvi, kui kaks komponenti on lisatud. Valin nüüd uuesti ruumobjekti Computer Lab ning Properties paletil sektsioonis Mechanical Flow panen tähele Actual Supply Airflow on oluliselt suurem kui Specified Supply Airflow. Jällegi klikin joonise tühjas alas. Valin nüüd kaks plafooni, mille just äsja olin lisanud ja valin need Ctrl klahviga. Options bar ribal saan ära muuta nende õhuplafoonide parameetri flow vooluhulga ja siestan siia 120. Enter. Seejärel klikin joonise tühjas alas, et komponentide valik tühistada ning valin taas Computer Lab ruumobjekti. Nüüd meie Actual Supply Airflow on märksa lähemal arvutuslikule õhuvooluhulgale. Klikin tühjas alas, et komponentide valik tühistada. Meil on võimalik enda mudelit eksportida ka Green Building Studio veebiteenusesse. Selleks valin 3D vaate, näiteks siit ülalt riba pealt, klikides hoone ikoonil, ja riba pealt File, Export ning GBXML. Dialogis Export GBXML valin Use Room Space Volumes ning nüüd klikin OK. Kuvatakse dialog Export GBXML Settings, kus ma klikin Next nupul. Avanevas dialoogis saan valida näiteks näitefailide kataloogi, panen faili nimeks, näiteks Building Performance, faili laiend on XML ja klikin Save. Seejärel avan veebilehitseja ning aadressi reale kirjutan gbs.autodesk.com. Login sisse enda Autodeski kontoga, kasutaja nimi ning salasõna. Olles avalehel, soovin ma seekord luua uut projekti otse Green Building Studio vahendusel. Klikides nupul Create a New Project, annan projektile nimetuse, näiteks energiatõhusus. Building type lähtun samast hoone tüübist, mida kasutasin ka Revitis, School or University. Project type valin lihtsalt test project for learning or demonstration ning klikin Continue. Seejärel saan määrata hoone aadressi, project location kasti, sihestan Winter Garden, Florida 34787. Klikin Go nupul ning seejärel ka Continue. Kuvatakse litsentsi tingimused ning peaksin siin valima sobiva variandi. Seda enne kõike siis andmete jagamise tähenduses. Green Building Studio töövahendiga. Valin keskmise valiku ning klikin nupul Create Project. Seejärel kuvatakse mulle projekti nimetus, mis ütleb, et antud projekt on edukalt loodud, kuid meil ju puuduvad hetkel siin andmed. GBXML faili üleslaadimiseks veendun, et esmalt olen Run List paanil, klikin Actions ja valin Upload GBXML file. Nüüd klikin Browse GBXML file ning liigun näitefailide kataloogi, kuhu eelneval sammul ma selle XML faili tekitasin, Building Performance ning klikin Open. Valin seejärel Upload GBXML file. Faili üleslaadimise järgsel käivitatakse ka arvutus. Peale arvutuse läbiviimist saan klikkida ja vaadata arvutustulemusi. Teen klikki buildingperformance.xml peal. Nii et kokkuvõtvalt, selles videos me tutvusime, kuidas Autodesk Revit tarkvaras saame leida soojus- ning jahutuskoormuseid lähtuvalt ruumobjekti või tsooni vajadustest või ka hoone tüübist. Seejärel vaatasime ka võimalust, kuidas mudeli info eksportida GBXML faili, mis on avatav väga paljudes erinevates energiasimulatsiooni võimaldavates tarkvarades või veebiteenustes. Meie vaatasime siis Autodesk Green Building Studio näidet, kuid selleks võib olla ka mõni muu tarkvara, teenus.